Hi guys, welcome back to the channel. So still in chapter 2 alkane, and today we have learned so far 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, and we've come to the last part, which is 2.5, chemical properties of alkanes. So at the end of this lesson, you should be able to explain the reactivity of alkanes, describe the combustion of alkanes in excess oxygen and limited oxygen, explain the monosubstitution of alkanes containing equivalent types of hydrogen, and last but not least, explain the free radical substitution mechanism for part C there. So let's start with unreactivity of alkanes. Alkanes ni generally unreactive because ada dua sebab. Yang pertama sekali sebab dia have no functional groups, and of course dia ada CH bond saja kan. And last but not least, dia juga adalah saturated hydrocarbon. Dia saturated, sudah tepu. So susah sangat mau buat reaction dengan mana-mana compound. However, alkanes boleh buat dua reaction sebenarnya. Yang pertama adalah combustion, dia boleh dibakar in oxygen of course. And secondly, dia boleh buat monohalogenation dengan kehadiran UV. And this reaction adalah dipanggil sebagai free radical substitution sebab dia melibatkan UV. Okay, combustion of alkanes boleh berlaku dalam dua keadaan, sama ada excess oxygen or limited oxygen. Okay, beza dia adalah produk dia. Kalau excess oxygen, produk dia adalah CO2, carbon dioxide, dan H2O, water. Tapi kalau dia limited oxygen, tidak cukup, kita akan hasilkan CO, carbon monoxide, dan water. Now let's have a look in details. So kalau excess oxygen tadi, alkanes akan terbakar dalam oxygen. So let's say kita ambil satu contoh C3H8 propane plus O2, dia akan produce CO2 plus H2O. Okay, before that, kita kena pastikan dia balance equation ni. That's why kita darab 3 di sana untuk CO2 and 4 H2O. Okay, kalau tidak pakar lagi untuk balance ni, boleh tengok video semester 1. Okay, klik the link. Okay, and then phase jangan lupa ya, gas, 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 and then liquid, water, liquid. Yang lain semua gas. Okay, and then C4H10, okay, butane. Okay, C4H10 plus O2, gas, gas. Okay, produce CO2 plus H2O. And then kita balancekan juga. Okay, di sini saya mau tekankan, kalau kita punya oksigen tu, dia punya total ganjil di sebelah kanan. Okay, we always can use something over 2. So kita boleh kasih cancel out yang 2 tu, jadilah 13. Okay. Sama juga dalam keadaan limited oxygen pula, direct dengan oksigen juga O2. Beza dia cuma produk saja. Dia akan hasilkan carbon monoxide gas, okay, dan juga H2O. Jadi selebihnya kita tinggal balancekan. Dan of course, kita sentiasa boleh pakai nombor dibahagi dengan 2, okay? Something over 2. Untuk kita kasih balancekan the equation. Ini untuk oksigen sajalah dan juga apa-apa yang diatomic. Alright? Okay, the next reaction. Okay, this is the highlight of this chapter actually, which is monohalogenation of alkane. So alkanes, dia boleh react dengan halogen, okay? X, group 17, such as Cl2 and Br2. And then, dia mesti ada UV, okay, in the presence of UV, to produce haloalkane. Alright. Okay, cara tulis equation dia, okay, RH ni, R itu alkyl group ya. Okay, dia ada H kan, ada hydrogen. Okay, ada UV di sana. H hydrogen tu sebenarnya ditukar dengan X. Bila dia react tu, dia ditukar dengan X. Itu yang kita kena tahulah. And dia cuma tukar satu X saja. Okay, X saja, satu saja yang masuk. That's why nama dia monohalogenation. Satu saja X yang masuk. So for example, CH4, methane, react dengan Cl2 ya. Okay, UV, hasilkan CH3Cl. So one of the hydrogen sudah ditukar dengan Cl. Okay. So tengok tadi CH4, sekarang CH3, ada Cl. Right. And sebaiknya UV ni kita letak di atas lah. Kecuali kalau ada benda di atas anak panah tu, baru kita letak di bawah. Alright. UV is the condition. Wajib tulis. Meanwhile, HX ataupun HCl, okay, adalah dipanggil sebagai side product, produk sampingan. Or nama lain dia byproduct. Okay. Yang main product dia adalah yang haloalkane tu. Now, before we go further, let me just inform you, okay. Dari segi reactivity of halogen, F2 adalah yang paling reaktif dan I itu adalah yang paling less reaktif. Jadi, secara generalnya, dia jarang react dengan F2. Susah sebab dia terlampau reaktif.
Dia bahaya, eksplosif. Kalau dengan I2 pula, dia akan jadi sangat slow. So I2 terlampau besar, slow. Jadi in common dia akan biasa react dengan Cl2 yang dipanggil sebagai chlorination ataupun Br2, bromination, nama dia punya reaction tu. Okay, one more thing. Okay, jangan keliru. The name of this reaction adalah monohalogenation ataupun halogenation. Mono tu sebab satu sejak halogen yang masuk. Okay? Dan kalau contoh yang masuk tu klorin, kita boleh spesifik chlorination ataupun bromination. Tengok apa X yang masuk lah. But in general kita boleh panggil dia halogenation ataupun monohalogenation. Okay, itu name of reaction. Kalau type of reaction pula, jenis reaction, okay, yang kita sudah belajar dekat 1.6, nama reaction ini, type of reaction ini dipanggil sebagai free radical substitution. Ini juga adalah mechanism dia, name of mechanism. Jadi jangan keliru antara name of reaction dengan type of reaction. Now let's have a look at some of this example. Yang pertama sekali kita ethane C2H6 ataupun kita tulis dia CH3 di sini. Dia react dengan Cl2 in the presence of UV. Okay, apa jadi? One of the hydrogen, tidak kisahlah kiri kanan ya, sebab sama saja, kita akan replace by one chlorine. Okay, dan side product dia adalah HCl. Kita tukar dia. Okay, next kita tengok contoh ni. 2,2-dimethylpropane ya. Okay, dekat tengah tu karbon tu sebenarnya tiada hidrogen sudah kan. Dia sudah full dengan karbon dekat hujung-hujung dia semua. Jadi kita tengok dekat hujung tu pula ada apa dekat hujung tu. Yes, dekat hujung tu ada karbon yang ada hidrogen semuanya, and all this hydrogen masing-masing dipanggil sebagai identical hydrogen. Di tengah-tengah tiada hidrogen sudah ya, so tidak boleh ganti apa-apa di tengah tu. Kita cuma replace hidrogen ya. So dekat kita punya option sekarang ada dekat hujung saja. Kamu pilih yang mana, atas, tengah, bawah, kiri, kanan. All these hydrogen are identical. Semuanya adalah primary hydrogen. Jadi kamu ganti di mana-mana pun terserah, boleh. Okay, let's say saya ambil satu dekat hujung tu ya, sebelah kanan. So saya punya produk saya tinggal tambah, tarik sis, letak saja halogen di sana. Letak sana Cl. Betulkah Cl? Jangan salah ya guys, ini selalu kesilapan student ya. Tengok ni, saya tulis Cl tadi di sana. Cl. Bukan Cl, yang masuk adalah Br. So make sure equation kamu tu menepati dia punya kiri dan kanan tu betul. Jadi kalau Br yang dia tambah, Br telah di situ kan. Plus HBr as the side product. Okay. Okay, next example, cyclobutane. Okay, cyclobutane ni pun satu hal juga ya. Semua hidrogen dia dekat tepi-tepi itu kan, semuanya sama sebenarnya, semua secondary hydrogen. Jadi, sama juga case dia. Kita boleh ganti di mana-mana because all these hydrogen are identical. So, case yang asal tadi pun yang awal-awal tu pun sama juga dalam ethane tu kan. Kita boleh ganti kiri atau kanan. So, ini dalam syllabus kita. Semuanya adalah yang identical hydrogen. So, you can substitute anywhere you like. Just make sure kalau Br2 yang kamu add, maka Br yang masuk. Kalau Cl2, Cl yang masuk. Okay? Now, mari kita tengok mekanisme yang terlibat dalam monohalogenation ni. Type of reaction adalah free radical substitution ya. So, mekanisme ni dia akan tunjuk in details macam mana free radical substitution ni berlaku. So, kita ada 3 steps. Yang pertama adalah initiation, the second one is propagation, and the third one is called termination. Okay, for example, kalau kita dibagi satu equation, ethane reacts with Cl2 in the presence of UV, kita akan dapat chloroethane ya, monosubstituted, and ada side product HCl. So the first step is initiation. Okay, ini mekanisme dia. So mula sekali kita start dengan Cl, it start with the chlorine ya. Mesti ada UV ya guys. And what happen is, okay, bond Cl tu, Cl dengan Cl akan terpecah homolytically, secara homolytic. Okay, separuh pergi Cl sebelah kiri, separuh pergi Cl sebelah kanan. So this is called homolytic cleavage. Okay, and dia akan hasilkan Cl dot. Okay, dot tu menunjukkan elektron yang sudah ambil tadi, satu dot, dan ada 2 Cl dot di sini sebab ada 2 Cl pecah tadi kan. Okay, so kita juga boleh tulis seperti ini. Okay, elektron yang dia share tu, okay, dot dot, okay, dia pecah. Okay, kita boleh lukis atas bawah, atas atas. Macam-macam mana pun kita boleh lukis, yang penting dia pecah secara homolytik, separuh-separuh. Jadi masing-masing dapat dot, okay? Yang penting Cl tu melekat dekat dot tu.
Okay, dan Cl dot of course namanya adalah free radicals. Ini adalah steps yang berlaku semasa initiation. Dan steps ini memerlukan UV ataupun heat untuk provide energy supaya boleh berlaku homolytic cleavage tadi. Now, steps yang kedua adalah propagation. So, dekat steps ni, kita akan ambil balik Cl dot yang dihasilkan tadi. Okay, dan dia akan kacau. Di sinilah bermulanya reaction itu. Dia akan kacau ethane. Okay, ethane tadi ada 2 karbon kan. So, kita lukis dia, kita expand bahagian yang kita mau kacau. And the other part CH3. So, dia tidak kacau pun. So, kita boleh choose mana-mana. So, kita sudah tahu dia akan ganti hidrogen. What happened was, salah satu bond di sini akan dikacau. Jadi, macam mana dia kacau? The Cl dot akan kita tarik keluar. And then, bond antara C dan H akan tarik keluar separuh pergi sana bertemu dengan Cl dot tadi. Separuh lagi pergi dekat karbon. Okay. Actually, kita boleh pilih mana-mana hidrogen sebab semua hidrogen di situ identical. Pilih satu sajalah sebab kita akan buat monohalogenation kan. Pilih satu. Jadi, dalam kes ini semua hidrogen adalah identical. So, you can choose either one. Okay. Okay, then hasil dia adalah Cl tadi bertemu dengan H kan. Jadi, dia akan hasilkan byproduct kita iaitu HCl. Okay, lebih tepat kita boleh tunjuk bond dia. Dia actually making bond H dengan Cl. What about C yang tinggal tu, CH2 dan CH3? So dia akan jadi a new free radicals. And free radicals ni, okay, nama steps ni propagation kan, dia akan propagate. Okay, dia akan kacau spesies lain yang belum lagi menjadi bintik-bintik tai lalat ni, okay, belum jadi free radical, dia akan kacau. Jadi, dalam kes ini, kita ada Cl2 sebenarnya yang masih lagi free. Jangan ingat dalam organik tu, ada satu saja Cl2. Ada banyak Cl2 dalam tu yang react. Jadi, ada lagi Cl2 yang masih virgin, masih suci murni. Jadi, akan dikacau seperti ini. Jadi, tarik dia punya dot itu dari tengah and then bond Cl2 pun terkacau. Tarik dari tengah juga bertemu and then separuh lagi pergi dekat Cl yang sebelah tu. Dan hasilnya adalah CH2 tadi, okay, akan melekatlah Cl di sana. Jadi bond kan? Asal bertemu jadi bond. CH3 salin balik lah. And Cl yang satu lagi di sebelah kanan tu akan jadi dot. Free radical juga. So, dalam step 2 ini, propagation, dia cuba untuk mengembangkan spesies-spesies free radical. Siapa-siapa yang masih virgin belum free radical, dia akan jadikan free radical seperti ini. Ada 3 arrow yang terlibat, akan bertemu jadi bond and then satu lagi pecah menjadi free radical. So, these are the 2 equations involved in propagation step. Now, we've come to the last part, peleraian dia. Okay, kita panggil step ini sebagai termination. Okay, what happen is, kita akan kumpulkan semua spesies free radical yang ada, kita akan matikan mereka. Okay, kita ada Cl dot berjumpa dengan Cl dot yang lainnya. Okay, satu lagi adalah alkyl dot tadi. Okay, berjumpa dengan alkyl dot yang lainnya. And satu lagi bertemu pula di antara Cl dot dan juga alkyl dot. Bertemu. Jadi, kita akan persatukan mereka, tenangkan mereka, hapuskan virus ini, free radical ini. Jadi, kita pertemukan dia orang. Bertemu, bertemu di tengah, yes, and bertemu di tengah. Tarik semuanya bertemu. Jadi, bila dia bertemu, ingat, bila dot dengan dot bertemu, dia akan jadi bond. So, the first one, Cl dot tambah Cl dot akan jadi Cl bond. Or you can just simply write Cl2. Alright, and then the second one, alkyl jumpa alkyl, ya, kita cari saja. Kita sambungkan, bertemu, dan itulah bond di tengah-tengah dia. And last but not least, Cl dot jumpa dengan alkyl dot pun sama, akan ada bond yang terbentuk di antara C dengan Cl. So remember ada 3 equations dalam termination step. So, some tips to remember the mechanism of free radical substitution. Tips dia adalah IPT 123. Apa itu? IPT 123 adalah initiation, 1 equation, propagation, 2 equations, and terminations, 3 equations. Hafal. IPT 123. Now let's try this question. Write chemical equation for bromination of cyclopropane and show the mechanism. So demo equation of bromination. So bromination maksudnya Br2
and then cyclopropane. Jadi cyclopropane. Okay, so ini adalah spesies yang terlibat. Jadi kita punya equation adalah cyclopropane plus with Br2 mesti ada UV. Okay, produk dia macam mana? So kita tengok dekat cyclopropane ada H ya, ada 6 H dan all H are identical. So which means kau boleh ganti mana-mana yang kau suka. Okay, let's say saya pilih yang di atas ni kan. So saya gantilah dia. Tarik dan tulis Br. Okay, and then side product saya adalah H campur dengan Br, HBr. Okay, so next kita mau tahu mechanism. So first kita kena tahu lah mekanisme yang terlibat adalah free radical substitution. Okay, jadi kita kena tengok step by step. Step 1 kita adalah initiation, and yang terlibat dalam step initiation adalah halogen. Okay, dalam kes ini Br2 lah. So kita tulis dulu Br. Okay, bond Br. Okay, kita akan buat apa? Kena ada UV dekat step ini, and then kita akan pecahkan bond dekat tengah-tengah tu sama rata. So ikutlah atas bawah boleh, kiri kanan boleh, right? And then dapatlah Br.2. Okay, selesai step 1, kita pergi step 2, propagation. Apa jadi? Br. tadi akan kacau cyclopropane. Kita tahu tadi kan kita mau kacau H kan, jadi keluarkan H dekat cyclopropane tu, and then tarik keluar daripada bond supaya bertemu dengan dot itu, and then satu lagi arrow akan pergi dekat karbon yang melekat dekat H tu. And then akan terhasillah free radical yang baru, iaitu segitiga tadi, dot. So dia sudah kehilangan dia punya H kan, dia dapat dot. Okay, sementara H dengan Br bergabung, dot berjumpa, maka dapatlah HBr. Or you can show the bond, it's up to you. Okay guys, ingat propagation ada dua equation. Satu lagi equation akan melibatkan cyclopropyl yang ada dot itu, free radical yang baru terhasil. Dia akan kacau Br yang virgin, sebab dalam equation tu tidak semua Br sudah mengalami initiation tadi. Jadi dia kacau, bertemulah arrow mereka. Satu lagi Br akan bawa diri separuh arrow dan terhasillah cyclopropane yang ada Br dan juga Br dot yang baru. Okay, so now last step adalah termination, di mana kita akan hapuskan segala dot-dot ini, kita pertemukan mereka. Jadi Br dot jumpa Br dot, okay, cyclopropyl dot jumpa cyclopropyl dot, and then cyclopropyl dot jumpa dengan Br dot. Ini adalah 3 equation yang kita akan hasilkan dekat termination. Jadi pertemukan semua dot itu, segala tai lalat, maka terhasillah Br bond ataupun Br2 ya, and then cyclopropyl jumpa cyclopropyl, okay, bond di tengah-tengah, and then last kali cyclopropyl dot dengan Br bertemu, jadi bond. So ingat saja tips dia, IPT 1, 2, 3. Hey, macam biasa, test yourself. If you find this video helpful, so don't forget to like, subscribe to the channel, and share the video to your friends. Thank you, bye-bye.